Hi guys, reviewin natin yung pagkain ni nanay dun sa may Paranaque. Samahan niyo ako guys. Medyo madaling guys na. Pasensya na guys ha. Mahirap lang tayo. Kaya, tekpa natin. Yung kanto ni nanay. One to 10. 10 guys. Masarap. Sarap yung kanto ni nanay. Ito na guys ha. Tulog pa yung jowa pa. Panalo. Smooth. Daming sahog. Makita nyo yan. Panalo no. So tayo guys. Thank you for watching guys. Sarap ng luto ni nanay. Thank you. Sarap ng kanto ni nanay. Diba? Sumpang tayo sa subo. Sa subo guys. The best. Dito lang yun guys sa may Paranaque. May daanan sa Dambatang. Bantang kanan. Panalo guys. Sarap. Sarap yung mga. Peace out. Thank you for watching guys. Also, yung mga tulong chat na guys. Bye. Peace out.